Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bersama Kak Herli Blue yang ada di cabang kita Pool Bluebird Marga Satwa Pondok Labu di Jakarta Selatan. Ready mobil Avanza Transmover 2019, masih tipe standar. Kita buka mulai dari harga 115 juta, bisa nego. Di sini kita modif ke warna silver, pajak ringan, BBM irit, surat-surat lengkap, mesin bergaransi, mesin terawat, harga terbaik. Jika berminat bisa hubungi saya melalui WhatsApp atau bisa temui saya di showroom kita. Kameramen bisa di lebih zoom. Terima kasih. Wassalam.